San Juan Kapitulo 4. Jesus and the Woman of Samaria. Nadamag dagiti Fariseo ngad adto ti adalan mapaspasurot ken bumbunyagan ni Jesus ngem ni Juan. Kinapudno na san among bunyag ni Jesus no dikat dagiti adalan na laeng. Ngarud idi madamag ni Jesus ang may sa upimanaw iti Judea ket nagsubli iti Galilea. Iti panagbiyahe na masapol a lumasat ijay Samaria. Iti Samaria dimteng iti maysa nga ili a managan si Car. Asan nga dayo iti talon nga inted idi ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Ada sadyay ti bubon ni Jacob nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon. Gapu iti banog na ngani tinga ti aldaw idi. Dimteng ti maysa Samaritana tapno sumakdo ket kinuna ni Jesus ken kuana. Makiinumak man, napangimatang idi dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Anya, kinuna ti babae, maysa ka Hudyo ket makiinom ka kanyak Samaritana. Kasaan nga ugali dagiti Hudyo ti makilangen-langen kadagiti Samaritano. No amom lakuma ti sagot nga ito ti Dios ken no siya sino ti dumawdawat ken kahit inuman, tumawat kuma ken kuana ket ikanakay tinabiyag adanom insungbat ni Jesus. Apo kinuna ti babae, naunag ti bubon ket awan met ti pagsakdom. Pangalaam nga rod iti nabiyag adanom. Inted kada kami ni Jacob, akapuunan tayo daytoy a bubon. Nagin inuman na daytoy a bubon. Agraman dagiti anak ken taraken na. Dakdakkel ka kadingem ni Jacob. Siya sinuman nga uminom iti daytoy adanom, mawaw tumanen kinuna ni Jesus. Ngem ti uminom iti danom nga ited ko, santon amawaw ta ti danom nga ited ko. Agbalinto nga ubog iti uneg na mangted ken kuana iti nabiyag a danom ken biyag nga agnanayon. Apo kinuna ti babae, ited mo kanyak daytoy a danom tapno diakton mawaw wenno umay sumakdo ditoy. Inkayaban ti asawam, inkag subli ditoy. Kinuna ni Jesus, awan asawa kinuna ti babae, agpaysot ako na mga awan asawam kinuna ni Jesus. Namin limakan anak ki asawa, ket saan mo nga asawa ti lalaki a kabalay mo itapud no ti imbagam kanyak. Apo kinuna ti babae, mabigbig ko a propeta ka. Dito'y abantay tinagdaydayawan dagiti kapuunan mi ti Dios ngem da kayo a Hudyo kunayo nga ijay Jerusalem ti rumbeng ang pagdaydayawan. Babae, kinuna ni Jesus, padyam ti kunak, umayto ti tiyempo asahan na dito'y abantay wenno ijay Jerusalem, ti pagdaydayawan iti Ama. Da kayo Samaritano diyo ammuno siya sino ti daydayawon nyo. Da kami amumi ti daydayawon mi taagapo kadagiti Hudyo ti panakaisalakan. Ngem umasidag ti tiyempo ket dimtengen na dagiti napaypayso nga daydayawon danto ti Ama iti Espiritu ken kinapudno. Tadagiti kakasta ti sapsapulan ti Ama agdayaw ken kuana. Ti Dios ket Espiritu nga rod dagiti agdaydayaw ken kuana masapul nga agdaydayaw daytoy Espiritu ken kinapudno. Kinuna ken kuana ti babae, amok nga mayto ti Mesias sa mawagan iti Kristo. Ento numay baganan to dagiti amin a bambanag. Siak dayta sungbat ni Jesus, suon siak ang makisasao ken ka. Iti dayta kanito simang patagiti adalan ni Jesus kasta unay ti siddao da. Tanadanon da makisasao ni Jesus iti babae. Ngem awan kadakwada ti nagdamag iti babae no anya ti masapul na. Sandamot ang nagsaludsod ken ni Jesus no apay makisasao ken kuana. Pinanawan ti babae ti karambana ken nagsubli ti ili umay kayo kinuna na kadagiti tao. Umayo kitangan ti tao nang ibaga kanyak iti amin nga naraaramid ko. Saan nga ta nga isod ti Kristo? Rimorda nga rod iti ili tapno panda iti iya ni Jesus kabayatan na. Inayaban dagiti adalan ni Jesus, Maestro may kamanganen. Ngem kinuna na kadakwada. Ada taraon ko adiyo ammo iti kasta nagsisinaludsod da dagiti adalan. Ada ayan ang yeg iti kanen na. Titaraon ko isot panang tungpal ko iti pagayatan ti nang ibaon kanyak. Ken tin panangilepas ko iti paparamid na. Kinuna ni Jesus kadakwada. Inayon ni Jesus, ada pagsasauyo, patpay bulan, ket panaganin. Ngem iba kada kayo kitain nyo na imbag dagiti taltalon. Natangkenanen dagiti dawak ket mabalinan nga anyen.
Matangdanan ti agani kat urnungan na ti apit para iti biyag agnanayon. Iti kasta, agpadpada nga agragsak ti agmula ken ti agani. Tapudno ti pagsasao maysa ti agmula sa bali ti agani. Imbaon kayo nga gani ti saan nyo nagbanugan sa bali dagiti nagtrabaho. Kada kayo ti aglakam iti nagbanuganda. Aduwa Samaritano iti dayta nga ili iti namati ken Jesus kaputa kinunana ti babae. Imbaga na kanyak ti amin nga nararamid ko. Isot gapuna nga iti napandakan ni Jesus. Indawat da makipagyan kadakwada. Nagbati sa jay ni Jesus iti duwangal daw. Adupay dagiti namati ken ni Jesus gapu iti insursuro na. Kinunana dagiti at tao iti babae. Mamati kami saan nga gapu iti saom ngam gapu. Tada kami mismo iti nakangod ken kuana kat ammumi at pudno nga iso ti mangisalakan ti lubong. Jesus heals a nobleman's son. Kalpasan ti duwangal daw panagyan ni Jesus si Jay Samaria pimanaw ket napan ni Jay Galilea. Tanimat laeng Jesus ti nagkunasa na mapadayawan ti maysa propeta iti mismo nga ili na. Idi nakasangpot ti Jay Galilea ima hinawat dagiti umili ta idi napanda di maray ti fiesta ti Pasko di Jerusalem. Nakita da amin nga naramid na bayat ti fiesta. Kalpasan na nagsubli ni Jesus ti ili ti Cana di Galilea ti lugar na magbalin iti danon nga arak. Aday di sa jay ti maysang opisyal ti gobyerno masakit ti anak na lalaki di Capernaum. Nadamag na si mangput ni Jesus iti Galilea nagapu iti Judea ket napan na impakpakaas ken kuana mapan iti Capernaum tapno pa imbagan na ti anak na ngan matay. Kinuna ni Jesus ken kuana no awan makita yo milagro saan kayo mamati. Apo yung bati opisyal pangaasim ta may kamangan numatay ti anak ko. Ingan kinuna ni Jesus ken kuana agbiag ti anak mo namati ti opisyal sa ni Jesus ket nagawi den. Dapay lang ti opisyal iti dalan ti sina insabat dagiti babaunan na ti damag nga imembagon ti anak na. Dinamag na no kasano no kaano ano imbagan ti ubing idi kalman kinunada ala una iti malem idi agbaaw ti gurigor na. Nalagip ti ama aday tamat laeng nga oras ti panangibaga ni Jesus ken kuana agbiag ti anak mo iti kasta namati agraman ti pamilya na. Daytoy iti may kadua milagro ngay naramid ni Jesus kalpasan ti sangput na iti Galilea manipud Judea.